Saluton al ĉio, jen ni vu die vi dio kaj hodiaŭ mi devas fari kelkajn tre enuigajn hejmtaskojn kaj pro tio ke ili estas tre enuigaj mi volas ke ankaŭ vi trasuferu ilin kun mi do la unua tasko estas ke ni devas ripari la akvujon por la necesejo mi devas pli bone klarigi ĝin sed la akvujo por la necesejo mem necesejo tio estas tre interesa vorto sed jes ni devas ripari tion sed ne la tanko mem, sed la ŝtopilo, la akvo ŝtopilo en la tanko mem, ĝi estas ne tute hermetika, do ni devas anstataŭigi ĝin per novan ŝtopilon, mi supozas. Do por fari tion, ni devas iri al butikoj, do vi iros kun mi, kaj ni aĉetos novon, kaj ni instalos ĝin, kaj tio plu. Ni faros ĉion, kion ni devas fari, kaj kompreneble, vi devas spekti tion, ĉar mi ne volas filmi alian filmon, sed mi devas fari tion la tutan nokton. Do, ni komencu nian vojaĝon al la ĉielo de necesejoj. Sed antaŭ ol ni komencas nian vojaĝon, ni devas akiri la benon de la kato. Saluton, kato. Saluton, kato. Mi akiris ĝin. La kato benis min. Fek al mi, jen kio okazas kiam vi havas katon. Do mi nun estas survoje al butikaro kaj mi havas nenion por fari. La butikaro estas eble 30 minutojn for piede. Kaj mi supozas pro tio ke mi havas nenion fari, mi simple demandas vin pri unu afero. Pri la prezidantaj elektoj, kion vi ĉiuj pensas pri sinjoro Trump? Mi supozas ke angle li estas Mr. Trump, sed en Esperanto ĝi estus sinjoro Trump. Mi ŝatas tiun nomon, Sinjoro Trump. Do kion vi ĉiuj pensas pri li? Ĉu vi vere kredas, ke li estas tiel freneze, kiel li kondutas? Mi ĉiam perdiĝas en ĉi tiuj superbazaroj. Do mi finfine eskapis la butikon kaj mi aĉetis du paratojn. La unua estas la akvoŝtopilo kaj la dua estas la akvomezurilo kaj iel ŝtopilo, mi supozas. Do kiam ne estas akvo en la tanko, ĉi tio permesas la influon de akvo, sed kiam la tanko, la akvujo mem pleniĝas, kompreneble ĝi ĉesigas la influon de akvo. Kaj kiam vi volas uzi la necesujon, vi volas forfluigi vian fekaĵon, vi devas uzi la akvoŝtopilon, ĉi tiun parton. La suban parton simple permesas la elfluon de la akvo aŭ ŝtopas ĝin. Do mi denove estas survoje hejmen, kaj mi forgesis diri, ke mi ne elsendis filmeton hieraŭ, pro tio ke mia edzino estis malsana kaj mi devis flegi ŝin. Tuŝu mian ventron. Tuŝu ĝin bone. Do estas tre malbrila en la necesejo mem. Ĝi estas tre malgranda necesejo, do mi simple malfermos la pakaĵon ĉi tie kaj poste mi iros al la necesejo kaj provos filmi tie. Do tio estas la akvomezurilo. Do nun mi devas elpreni la akvoŝtopilon. Saluton denove, post 6 horoj. Jes, vi aŭdis tion ĝuste. Post 6 horoj mi pasigis 6 horojn riparante mian stultan necesujon. Mi ne havas la vortojn por esprimi tion, kion mi sentas interne ĝuste nun. Estas preskaŭ la noktomezo kaj mi ĵus eliris el la duŝejo kaj ĉiuj jam estas en la lito, sed antaŭ horo mi ankoraŭ riparis la necesujon. Kaj mi ne filmis la tutan sperton krom la unuajn 10 minutojn kiun vi jam vidis. Pro tio ke mi preskaŭ koleriĝis kaj volis ĵeti aferojn kaj tiel plu. Ĝi estas tute freneza, kiom da problemoj okazis al mi. Do
Mi simple clarigas gin nun al vi, por che vi povas almenau iel spiriti gin con mi. Do, mi formetis la coverilon, vi jam vidis tion, tiam mi elprenis la malnovan internajon del acvuio, la acvuio sidas super la necessuio mem, kai mi elprenis tion, forigetis gin, elprenis el pacajo la novan internajon, metis gin en la acvuion, sed tiam mi rimarkis ke mi ne povas juste enmeti ĝin, ĉar la tenilo kiu estas uzata por la malnova internaĵo ĝi ankoraŭ estis en la akvujo, do mi devis elpreni tion, sed kiam mi provis, ŝajnis ke mi ne povas simple forpreni ĝin, ĉar iu antaŭlonge decidis ke estis bona ideo por glui ĝin al la akvujo. Do mi elspezis, mi pasigis 2 horojn entute provante elpreni tion. Estis freneza, sed post tio mi sukcesis elpreni ĝin. Kaj mi denove enmetis la novan internaĵon, sed ĝi estis iomete tro alta. Mi ne scias kial, ĝi simple ne volas ĝuste sidi en la akvujo, do mi devas ial malaltigi ĝin. Kaj kiam mi diras ial, mi simple uzis mian tondilon por dehaki kelkajn partojn, sed tio sukcesis, mi enmetis ĝin. Kaj mi kovris denove la akvujon, mi provis uzi la necesujon, sed tiam akvo simple elŝprucis el ĉie. Simple sprucis el la tuboj, el la supro, el ĉio. El ĉie, mi ne scias kial tio eblis. Sed poste, pro tio ke ĝi ne estas hermetika, mi devas denove elpreni ĉion, kontroli ĉion, enmeti ĉion, kaj tiam subite ĝi simple funkciis. Do jen ĉio, mi ĵus elduŝaiĝis kaj nun mi estas sur la sofo parolante pri necesujo al la kamerao. Dum ĉiuj aliaj estas en la lito, do tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi riparos vian necesujon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donancantoj ĝis nunaj estas: Andrew Tim, bonkore komencanto, Chris Perdue, Craig Robinson, GB Under, Jacob Halbe, James Harlan, JZ Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.